Ito si Kim Chu? Ha? Oh, hanapin natin si Kim Chu, ha? Sige. Wait lang, ha? Hanap na si Kim Chu. Ayun na si Kim Chu. Ito si Kim Chu. Oh, hanap na si Kim Chu, ha? Ayun si Kim Chu, oh. Oh, ayun, oh. Kim Chu. Hanap ka ni Sandro Gael, oh. Kim Chu, oh. Hanap ka ni Sandro Gael. Ha? Oh, ayun, oh. Gusto ko na niya makita, oh. Kim Chu, oh. Kim Chu, oh. Ayun, oh. Oh. Ayun. Kim Chu. Oh. Si Kim Chu, oh. Oh. Wow, Kim Chu. Ayun, oh. Oh. Ay, si Kim Chu, oh. Oh, Kim Chu. Uy, gusto si Kim Chu, oh. Oh. Gusto si Kim Chu. Ayun, oh. Ay, si Kim Chu, oh. Hello, Kim Chu. Oh, ay, si Kim Chu. Ayun, oh. Kim Chu. Kita mo si Kim Chu. Ayun, oh. Kim Chu. Ay. Ay, Kim Chu. Oh, ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Oh. Oh, ayan si Kim Chu. Oh, yun. Oh. Ayan ba si Kim Chu? Ayan ba si Kim Chu? Tingnan natin si Kim Chu, ha? Oh, wag ka na iyak, ha? Wag ka na iyak. Ayun si Kim Chu. Ayun! Ayun si Kim Chu. Saan? Ayun si Kim Chu, baby. Ayun, oh. Si Kim Chu, oh. Oh, ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayan. Kita mo si Kim Chu. Ayun, oh. Kim Chu. Uy. Gusto niya si Kim Chu, yun. Lagi niya si pinapanin si Kim Chu, eh. Hanapin natin sa Showtime. Gusto mo si Kim Chu? Ayun, si Kim Chu. Kim Chu. Ayun na, tahimik na siya, oh. Wow. Kim Chu. Ay, si Kim Chu. Ayun. Kim Chu. Oh. Kim Chu yan? Ito mo si Kim Chu. Yun, oh. Gusto niya si Kim Chu. Ayun si Kim Chu, oh. Oh. Kim Chu. Oh, diba? Oh, yan si Kim Chu. Oh. Kim Chu yan? Kim Chu? Kim Chu? Oh, yan si Kim Chu. Oh, watch mo si Kim Chu. Oh, si Kim Chu. Oh, okay na. Kita mo si Kim Chu. Ito si Kim Chu, si Kim Chu. Ito si Kim Chu. Sandro, Kim Chu. Ito si Kim Chu. Ayun na, oh. Ayun si Kim Chu. Ayun na, Kim Chu. Ayun si Kim Chu. Wow. Kim Chu. Ayun si Kim Chu. Oh, yung Kim Chu. Ayun na. Ayun si Kim Chu. Oh. Si Kim Chu. Ayun na. Ito. Ayun si Kim Chu. Kim Chu, gusto ka ni Sandro Gael. Kim Chu, gusto ka ni Sandro Gael. Gusto niyo si Kim Chu. Gusto niyo. Si mas ganda? Ayaw? Si mas ganda? Ay, Kim Chu. Ay, Kim Chu. Ito si Kim Chu. Bais. Bais ganda. Gusto mo, ha? Kasi Kim Chu na lang. Ito, Kim Chu. Kim Chu. Wow. Kasi Kim Chu, no? Ito. Ito, si Kim Chu. Ito, Kim Chu. Kim Chu. Kim Chu. Gusto na makita si Kim Chu, no? Kaya ganyan, no? Gusto na makita si Kim Chu. No? Si Kim Chu, gusto mo na makita. Ito, tingnan mo, Watch mo, watch. Ayun, watch. Miss mo na si Kim Chu. Miss mo na si Kim Chu. Doon na tayo Showtime. Ha? Para makita mo na si Kim Chu. Ito si Kim Chu. Ito si Kim Chu. Gusto mo makita? Sa Showtime. Si Kim Chu. Nandun si Vice, eh. Nandun si Vice, ganda. Nandun siya si Vice.
Si Boys. Ha? Alam ko na. Punta natin si Kim Chiu. Ha? Sige. Sige, si Kim Chiu. Punta natin. Oo. Punta natin. O, tara. Sige. Sabihin natin kay Kim Chiu. Hanap mo siya? Ha? Eh, si Boys nandun. Nandun si Boys. Okay lang? Eh, si Kim Chiu na lang. Si Kim Chiu. Ito si Kim Chiu, oh. Ayun, oh. Baby, oh. Kim Chiu. Ito si Kim Chiu. Hi, Kim Chiu. Ay. Sige na. Punta natin si Kim Chiu. Yay! Punta si Kim Chiu. Ha? Punta na tayo? Okay. Tara. Punta tayo kay Kim Chiu. Gusto mo, ha? Ha? Sige, sabihin ko kay Kim Chiu, ha? Ha? Okay. Tara na. Okay, sige.